Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara-saudara semua, para peternak, pecinta hewan atau pecinta manusia. Kita hari ini akan membuat yang namanya obat alami, obat herbal, yaitu dari temu ireng ya. Temu ireng itu bentuknya seperti ini, bisa kita temukan di kebun-kebun. Ini ya. Ini bisa untuk obat manusia, hewan, dan macam-macam. Pokoknya ini adalah tanaman herbal, siap untuk obat ya. Ini kalau digunakan untuk ayam ataupun untuk kambing, itu bisa membuat makannya itu lahap, bisa membunuh cacing, bisa membunuh parasit-parasit jahat yang ada di dalam tubuh hewan tersebut ya. Kalau ada ayam yang sedang pilek, ada ayam yang sedang batuk, ngorok, itu kita pakai temu ireng kayak gini. Ini bisa untuk menyembuhkan ayam yang sedang sakit. Oke, kita akan membelah temu ireng ini seperti apa ya pembelahannya. Kita akan belah temu ireng ini. Ini pakai caranya begini mas, ya. Ini temu ireng ya. Ini ada pisau ya. Ini kita belah saja. Nanti kita makankan. Kalau ayamnya nggak doyan nggak apa-apa, kita makankan saja di dalam ayam tersebut. Kita paksa untuk makan dia. Ini dibelah saja begini. Nah, ini belahan dari temu ireng ini kita kita belah kecil-kecil. Lama-lama nanti akan diberikan makan ke ayam, ayamnya akan makan. Kalau nggak mau makan ya kita berikan secara paksa ya. Jadi kita cekokkan ya, dibelah lagi. Kalau masih kebesaran dibelah lagi. Ini bentuk dari temu ireng, di kebun kita banyak ya. Manfaatnya sangat bagus bagi hewan ternak, temu ireng ini. Oke, kalau ada ayam ngorok, ayam sakit, inilah obatnya, temu ireng ya. Ini 3 hari langsung sembuh, jos pokoknya.